Пиналъёс эскерон уж быдэсто. Дышетӥсьсы Юлия Софронова котькудзэ доры матэктэ, чакла, пӧрмытъя пинал. 40 арня Юлия Николаевна та удысын. Вань мылкыдзэ сётэ ужезлы. Но вань на солэн эшшо одӥг ужез, кудӥзлы сётэ вань сюлэмзэ, со суредаськон. Пичи дырысеныз ик Юлия кыстӥськиз та ӧре, но нырысь ик ӧй вал рос-прос суредаськон арбериосыз, собере педучилищеын, пединститутын дышетскон аръёс, дыр ӧй вал, нош бӧрысь вордскизы нылпиосыз. Суредаськон чылкак вуниз шуыны луоз. Али гинэ, арлыдыз йылыса, сюлэм куронэз быдэсмыны кутскиз. Нимысьтыз художниклы дышетскытэк но вордӥсько зэмос суредъёс. Писпуэз суредасько мон, и вот мон сосредоточиться карисько писпу борды, сяська борды, корка борды. И вань проблемаям кошко, и мон шутэтскисько кадь. И мылкыд но капчи, суредме вайко, ӵукна возьматӥсько пиналъёслы, аслам дышетскись пиналъёслы кадь. Ой, пе, кыӵе чебер, ушъяло. Ушъя кузпалыз, ушъяло ӵош ужась эшъёсыз. Табере дунъяны быгато гуртоосыз но. Вавож ёросысь Ичи Докъя гуртын таӵе адӟытонэз Юлиялэн нырысетӥез. Кӧт тыре учкыса со суредъёс шоры. Мыным туж соос кельшо. Удмурт суредъёс. Удмурт суредъёс возьматэмын, кудъёсыз пыӵато сюлэмез, прямо сюлэм тырме шумпотонэн. Юлия Софроновалэн суредъёсызлы синмаськыса, гуртысь пенсионеръёслэн но мылкыдзы бурдъяськем, ноку вырымтэ удысэ вамыштэмзы потэм, табере соос дэмен суредасько. И вот ми таре пятница люкаськиськом, кышномуртъёсын тоже суредаськиськом. И соослы кельше, соослы кельше гуртъёсыз, садъёсыз суреданы, малы ке шуом, асьмеос улӥськом гуртын. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.